Hola, señora Christensen. Este es nuestro video de cocinar. Hoy vamos a cocinar un postre. Se llama los polvorones, un tipo de galletas. Los polvorones son de España. España fue descubierto en 1492. La capital de España es Madrid, y Madrid tiene más de 3 millones de personas. 410 millones de las personas en España hablan español. Las personas comen los polvorones durante las fiestas o celebraciones. Antes de empezar a hornear, necesitamos comprar los ingredientes de las galletas. Vamos al supermercado. Necesite comprar harina y azúcar glass, la canela y extracto de vainilla, y también la mantequilla. Es todos los ingredientes. Empecemos a hornear. Agarre 2 bolsas y las tazas para medir. Primero, precaliente el horno a 350 grados. En el primer bol, tome una mitad de azúcar glass y mezcle con una taza de mantequilla. Quiere una textura cremosa. Entonces, añada una cucharada de extracto de vanilla. Esta receta tenía las nueces, pero estoy alérgica. Por lo tanto, usamos canela y sal para sustituir el sabor de las nueces. Tome una taza y media de harina, una cucharadita de canela y una corta cucharadita de sal. Mezcle hasta que todo se combine. Quiere una textura como una mantecada o una masa de tarta. En un plato, vierta una media taza de azúcar glass y añada una cucharada de canela. Mezcle los 2 ingredientes juntos.
Siguiente, forma la masa en bolas. Rode las bolas en el azúcar. Ponga las bolas en una hoja de hornear y póngalas en el horno. Déjalas hornear por 17 minutos. Serva en un plato y disfrute. Para decorar, añada azúcar glass encima de las galletas. Muy delicioso.